mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuna kulikonse kumene muli mu tsiku la lero pa pologalamu ine yakudziwa baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero mukhala ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Nje Pancras. Choncho ndikupemphani kuti tikhaleni limodzi mu pologalamu iyi mu tsiku la lero. Pamene tikupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera kudzera mu pologalamu imeneyi yakudziwa baibulo langa, pamene tili kuzukuta makamaka zatsatanetsatane wa mabuku a Baibulo. Mu pologalamu imene yangotha kumene ija tinaphunzira makamaka zokhudzana ndi mabuku atatu. Tinaphunzira zokhudzana ndi Hagai, Zekariya komanso Malaki. Ndipo mukuphunzira kwathu tinafotokoza bwino ndithu kunena kuti aneneri amenewa ndi aneneri amene anagwira ntchito yolalikira ku mtundu wa Aisraeli pamene mtunduwu unabwerera kuchoka ku ukapolo ku Babulo. Choncho pamenenso tinaona unena anthu amenewa atumiki amenewa anagwira ntchito zawo. Tinaona kunena kuti Hagai ndi Zekariya anagwira ntchito makamaka yolimbikitsa anthu amenewa kunena kuti amangenso kachisi wa Mulungu pamene tinadzawerenga mu buku lija la Ezra. Titachoka pamenepo makamaka tinadzafikanso m'buku la Malaki pamene timaona kunena kuti Mulungu anali kulankhula ndi anthu amenewa makamaka kuwadzudzula kunena kuti asiye zinthu zosiyanasiyana zimenewo anali kutani zimenewo anali kuchita. Timaona kunena kuti mu buku la Malaki Mulungu amadandaula zinthu zambiri kunena kuti ansembe adayiwala ntchito yawo, adasiya ntchito yawo, komanso chopereka makamaka chakhumi anthu adayamba amapereka chochepa, komanso nsembe zimene anthu amatenga kukapereka kwa Mulungu adayamba amatenga ziweto zosayenera. Zosayenera motani? Amatenga mwina zotsimphina, zopunduka, ngakhale zimene zikudwala, komanso akuti amatenganso chingakhale tirigu odetsedwa pamaso pa Mulungu kumatani kumakapereka nsembe kwa Mulungu. Zimene Mulungu anadana nazo ndikuza mtumiki amene Malaki kuti akalankhule nawo anthu amenewa kuti akasinthe mu zinthu zimenezo. Ndipo kuchokera mu pologalamu imeneyi tinadzaonanso makamaka zokhudzana ndi m'buku la Malaki chapter 4 pamene tinawerenga mu verse yake 5 ndi verse yake 6 pamene makamaka amakambanso zokhudzana ndi kuti Malaki amalosera kuti ndidzakutumizirani mneneri Eliya. Ndipo mu pologalamu imeneyi pakuphunzira bwino tinaona kunena kuti Eliya amene paja papayo ndiye Yohane M'batizi. Chifukwa chani ndikunena chonchi? Nthawi imeneyi amanena kunena kuti ndidzakutumizirani Yohane M'batizi, koma tikabwera ku Chipangano Chatsopano ichi tikapeza kunena kuti tikabwera ku Chipangano Chatsopano ichi tidzapeza ku Eliya mwina pena paka kutani kodi akugwira ntchito chingakhale pamene paja Malaki wanena kuti adzakutumizira munthu onga Eliya. Choncho timaona kunena kuti munthu onga Eliya amene domene kujayo ndiye Yohane M'batizi amene muzambiri anali ofanana ndi Yohane M'batizi. Makamaka kuti Yohane M'batizi anali mneneri komanso Eliya anali mneneri. Mavalidwenso aneneri mmene timaonera komanso zakudya zawo zimene amadya zinalinso zinthu zotani kodi zinthu zofanana maka pamene tinafotokoza kunena kuti ngati tingakhale ndi nthawi tikhoza kuwerenga m'buku la Mateyu chapter 13 komanso m'buku la Mateyu chapter 17 pamene Yesu Khristu mwini adakwanitsa kumasulira ulosi umene kuti amakamba za Yohane M'batizi. Choncho mu tsiku lero tifuna tikapitizenso kuphunzira mawu a Mulungu mu pologalamu ino pamene tikaphunzire za buku lina ndilo buku la Mateyu. Buku la Mateyu. Pamene tikuphunzira buku la Mateyu kumbukirani tangochoka kumene kuphunzira buku la Malaki. Ndipo tinafotokoza bwino ndithu nena kuti kuchokera pa buku la Malaki kufika pa buku la Mateyu gapu imene ili apapa ndi gapu yokwanira zaka 400. Ndeti tisamaone ngonena kuti ndi buku limene tangoti kumaliza buku la Malaki kana tukafika buku la chani kuti buku la Mateyu. Ayi, komabe anthu apapa anakhala nthawi yayitali kufikira mu nthawi imene Yesu Khristu amatani kodi amabadwa. Ndiye kuti Malaki anagwira ntchito imeneyi makamaka patatha zaka 400 ndi pamene Yesu Khristu ankatani kodi Yesu Khristu ankabadwa mthupi kukhala kuno ku dziko lapansi. Tikamaona buku limeneli limene tifuna tiliphunzire ndilo buku la Mateyu. Tikudziwa bwino lonse kuti buku la Mateyu ndi buku limene lili ku Chipangano Chatsopano, ndipo mwina lonse timadziwa bwino kuti Chipangano Chatsopano chili ndi mabuku okwana angati. Chipangano Chatsopano chili ndi mabuku okwana 37,
chimene chinalembedwa ndi anthu 8 koma osiyanasiyana. Ndipo mwa anthu 8 amenewo anthu 4 ndi atumwi, anthu 4 anali alaliki chabe, alaliki a Mulungu. Tikamaona mwa atumwi ndiye kuti ndi Mateyu amene analemba buku la Mateyu la Uthenga Wabwino, komanso ndi Yohane amene analemba buku la Yohane la Uthenga Wabwino, buku la 1 Yohane, buku la 2 Yohane, komanso buku la 3 Yohane, komanso buku la Chivumbulutso, komanso tili ndi Petro amene analemba buku la 1 Petro, komanso buku la 2 Petro, komanso tili ndi mtumwi Paulo amene analemba makalata okwaneranso 14 kuyambira mu buku lija la Aroma. Amenewo ndiwo atumwi amene analemba baibulo limeneli. Komanso tikunena kuti si atumwi okha, aliponso amuna enanso amene anagwira ntchito yolalikira mawu a Mulungu, anthu okwana 4 amene Mulungu anawasankhanso kunena kuti nkofunikiranso kuti anthu amenewo alembe nawo buku limeneli lodzala ndi malangizo ake amene angatitsogolera ndino tikapeze moyo osatha. Ndipo anthu amenewo alipo 4. Timaonanso bwino makamaka tikamaona nkhani yokusa ndi Marko. Marko sanali mtumwi wa Yesu Khristu, komanso Luka sanali mtumwi wa Yesu Khristu. Marko analemba buku la Marko, Luka analemba buku limene limanena kuti buku la Luka, komanso buku la Machitidwe a Atumwi, komanso tikamvanso za munthu ena otchedwa Yuda amene analemba buku la Yuda, komanso tikamvanso za munthu ena otchedwa ndani kodi Yakobo amene analemba buku la Yakobo lija limene timakalipeza ku Chipangano Chatsopano. Choncho amene anthu amene analembera zinakhala nthu choncho, koma tisakewala nena kuti buku limene la Chipangano Chatsopano linalembedwa mu chinenero cha Chigiriki. Linalembedwa mu chinenero cha Chigiriki, patali pamapezekapo Chilatini. Mosiyanirana ndi buku la Chipangano Chakale limene linalembedwa mu chinenero cha Chiheberi, patali pamapezekapo chinenero cha Chiaramaiki. Choncho tikuyena kuti pamene papa tisasokonekere. Tikamawerenga makamaka za mabuku 4 oyambilira amene amatchedwa kuti mabuku a Uthenga Wabwino, amangofotokoza makamaka za moyo wa Yesu Khristu, kuzunzika, imfa, komanso kuuka kwa ndani kodi kwa Yesu Khristu. Ndipo tikamaona za buku la Machitidwe a Atumwi lija timaona kuti ndi buku la mbiri la Chipangano Chatsopano. Buku la mbiri la Chipangano Chatsopano limafotokoza za mbiri ya mpingo mmene unayambira, komanso udakula bwanji, komanso mpingo kuyamba kuzunzika. Zinthu zambiri zokusana ndi mpingo timaziweza zidayamba m'buku limene ja buku la Machitidwe a Atumwi. Komanso kuchokera m'buku la Aroma kukalekeza mu buku la Yuda timakaona kuti amenewa ndi makalata enanso amene analembedwa ndi atumiki osiyanasiyana, maka amene analembedwa ndi cholinga chofuna kudzudzula kapenanso kulimbikitsa akhristu pamene mpingo unali utayamba. Tikachoka m'buku limene timakafikanso mu buku limene limatchedwa kuti buku la ulosi la Chipangano Chatsopano. Buku la ulosi la Chipangano Chatsopano, chifukwa paja kuti tinaonanso za buku la ulosi la Chipangano Chakale limene limatchedwa kuti buku la Chivumbulutso la Chipangano Chakale lija buku la Ezekieli. Ndi buku la Chipangano limeneli, buku limene la ulosi la Chipangano Chatsopano ndilo buku la Chivumbulutso. Makamaka limene limapereka chiyembekezo kwa Khristu amene amazunzika, pokuwauza ndithu kuti Yesu Khristu alopambana mavuto amene tikumana nawo, zinthu zonse zidzatha ndipo tidzakhala mu moyo wokondwerera ndithu. Choncho zimenezi zimene tingaphunzire makamaka zokusanditsatane wa buku limeneli la Chipangano Chatsopano. Tikachoka pamenepo tikaphunzire ndi makamaka kuchokera mu buku limeneli, buku la Mateyu. Ndikhulupirira zonena kuti za buku la Mateyu tonse mwina timamvetsa bwino, mwina timadziwa ndi limodzi mwa mabuku amene amawerengedwa pafupipafupi, chifukwa kuti ndi buku loyambirira ku Chipangano Chatsopano. Komanso ndi mabuku ena mwa amene nkhani zawo zinalembedwa mwa ndandanda kapena mwatsatanetsatane wabwino, mopanda ziphiphiritso zambiri. Mwachifukwa cha icho zimapangitsa kuti buku lidzikotedwa ndi anthu ambiri kumatani kodi kumawerengedwa. Ndi buku limene lili ma chapters okwana 28, limodzi mwa mabuku amene ali ma chapters ambiri ku Chipangano Chatsopano. Timaona nena kuti cholinga cha buku limakamaka kumafuna kuonetsera kunena kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi ndithu. Yesu Khristu ndi mpulumutsi ndithu. Mulembi wa buku limeneli ndiye Mateyu, monga tinenera kale poyamba paja, amene nthawi zinaso buku li limamufotokozera kunena kuti amatchedwa kuti Levi. Ndipo pofotokoza limanena ndithu kuti anali mwana wa Alufeyo amene anali wotolera msonkho. Tikamona m'buku lija la Mateyu limafotokoza choncho, Mateyu chapter 9 mu verse yake ya 1 umatsika m'musi timaona makamaka kunkhani ngati zimenezo. Choncho buku limeneli limangofotokoza zinthu zangati zimenezo. Tikamuwerenga m'buku limene la Mateyu makamaka kuyambira mu chapter yake cha 1, timaona kuti chapter 1 chimangofotokoza makamaka zokusana ndi mbiri ya Yesu Khristu kapena mbiri ya makolo a Yesu Khristu koma kuthupi. Kanaka tikamadziona kuyambira mu verse yake 8 chapter imene cha 1 chimangofotokoza za kubadwa kwa Yesu Khristu. Kukathera mu verse yake 25, tikamawerenga mu chapter 2
imakamba za nzeru akummawa kuyambira chapter 1 kukalekeza chapter 12, kuyambira verse yake kukalekeza verse 12, kuyambira mu verse yake 13 kukalekeza 14 amakamba makamaka za pamene makolo a Yesu adathawira ku Igupto. Tikamona verse yake 16 kukalekeza verse yake ya 18 amakamba makamaka zokhudza ndi aphedwa ana oyamba, kuphedwa kwa ana oyamba muchani kodi mu Bethlehem, ndipo ana oyamba ataphedwa mu Bethlehem ndio mmene timaona zoona kuti makolo a Yesu amene anathawira ku Igupto ndi Yesu Khristu anadzabwereranso pamene anakhala ngati kuti atani kodi amuteteza Yesu Khristu uja. Choncho tikamona mu buku limene la Matthew chapter 3 limangokamba zokhudza ndi Yohane Mbatizi pamene Yesu Khristu anabatizidwa ndi Yohane Mbatizi. Choncho ma chapters atatu oyambirira amenewa amafotokoza kwakulu zokhudza ndi kubadwa kwa Yesu Khristu, anzeru akummawa komanso kubatizidwa kwa ndani kodi, kubatizidwa kwa Yesu Khristu. Amafotokoza makamaka za Yesu Khristu ali wachichepere. Tikamona mu chapter cha number 4 chimafotokoza makamaka zokhudza ndi kuyesedwa kwa Yesu Khristu. Tonse timadziwa bwino lomwe ndithu kunena kuti pamene Yesu Khristu anangomaliza atangobatizidwa paja akuti anatengedwa ku phiri kukayesedwa ndi Mzimu Woyera. Chapter chimene somwina chimanisangalatsa ndikamuwerenga chifukwa ndikafika mu chapter 4 ndisanamvetsetse nkhani chapter 4 imene ndikabwere ku chapter 3 kunali chani. Ndimaona kuti pamene Yesu Khristu anangobatizidwa ndi pamene akuyamba kutani kodi kumalandira mayesero. Zimene mu mmoyo Khristu uno ndimakonda kuzifanizira nena kuti nthawi zonse pamene munthu wakhala mu mmoyo Khristu, pamene munthu wabatizidwa ndi kukhala Khristu, ndi pamene amalondedwa ndi nani kodi, amalondedwa ndi Satana. Chifukwa nena kuti chani pamene Khristu wapanga chisankho chobatizidwa ndi kukhala mu mmoyo Khristu ndi kubadwanso, amakhala kunena kuti wasiyana nazo ntchito zakufa, sali mu ulamuliro wa Satana. Choncho pokhala kuti Satana ali kusakasaka anthu ofuna kunena kuti akapye nawo limodzi, amakhalabe akusakasaka ndi kukafikira anthu onena kuti ndi Akhristu ndichonge nakatani kodi akawayesa. Pamene ndimalimbikitsira ndithu nena kuti pamene ndakhala Mkhristu mayesero ndikhoza makumana nawo mu moyo wanga tsiku ndi tsiku. Zimenenso mwina inu mukhoza kuphunzirapo kunena kuti chingakhalira Khristu chonchi kukhala mu mmoyo Khristu tisamachitenga nena kuti makhala kuti tamaliza mavuto athu onse kuti sidzakumana nawo kuti tili mu nthawi Yesu Khristu pamene tikuchita zonkomera iye. Ayi, pamene tinabatizidwa tili mu mpingo wake ndi pamene tingamakumane ndi mavuto kapena mayesero osiyanasiyana. Tikamuwerenga buku limene makamaka chapter 4 tikuona nena kuti Yesu Khristu wayesedwa. Chinthu chinanso chimene chimanisangalatsa mu chapter 4 ndi nkhani ya mmene Yesu Khristu anayesedwera. Yesu Khristu wayesedwa ndi Satana mwa mayesero okwana atatu aja. Mayesero sewo Yesu Khristu atani kodi wagonjetsa. Atagonjetsa ndi pamene Yesu Khristu wakusankha ophunzira ake oyamba pamene akuyenda mphepete mwa nyanja chani ya Galileya ija. Choncho atayenda munthu amene wasankha ophunzira ake oyamba ndi pamene timaona zono Yesu Khristu mu chapter yake ya number 5 kukalekeza chapter 6 akuti Bible limafotokoza za chiphunzitso cha paphiri. Chingakhale mwina tikamava za chiphunzitso cha paphiri timaona ngati kuti ndi chapter 5 chokha, komano chiphunzitso cha paphiri chimene Yesu Khristu anaphunzitsa apa ndi chiphunzitso chimene chinatenga ma chapters okwana angapo kuyambira chapter 5, chapter 6 komanso chapter chingati chapter 7 ndi ma chapters okwana atatu. Ophunzira Yesu anangomutsata Yesu kuona zinthu zimene ochita ku Galileya. Anangotsata Yesu Khristu ndikapo mwina anakakhala pa phiri anthu achita kuyamba kwa arani kuyamba kwaphunzitsa. Talingalirani nkhani zimene adakamba mu chapter 5, chapter 6 komanso chapter 7. Zinthu za anthu adava ali malo amodzi pa phiri. Ndimaphunzirapo chinthu ichi. Alipo Akhristu ambiri zimene zingakhale zimakonda kuchitika kwa Khristu amene amakonda kupita mochedwa malo okasonkhanirana ku mpingo ku chalichi. Apita mochedwa amafunanso achoke mwachangu. Ndimalingaliro nazo kuti munthu wapita mochedwa akufunanso achoke mwachangu. Mwina nthawi imene anthu timakhala ku chalichi kuja simakwananso mwina chingakhale chani, chingakhalenso 5 hours. Mmene anthu ene timasonkhanirana simakwananso mwina 5 hours tili kuchirabe chani, tili kuchirabe chipembedzo. Yeri ndikamabwera mu chiphunzitso cha paphiri ndimakapeza nena kuti muli ma chapters atatu amene analembedwa okhudzana ndi chiphunzitso chimodzi, chiphunzitso cha chani kodi, chiphunzitso cha paphiri. Zinthu zonsezi anthu adaziva mu nthawi imodzi atangokhala pasi. Kodi mukuganiza kuti akhala nthawi yokwanira 2 hours, 3 hours or 4 hours? Anakhala nthawi yayitali. Talingalirani zinthu zonena kuti Mateyu anazilemba ndi kuzika ma chapters okwana atatu. Inali nthawi yayitali. Zimene ndi limene tidziphunzira nena kuti tidzipereka nthawi yathu yayitali makamaka pakumva ndi kuphunzira za Mulungu. Ndipo anthu ena ake timati tikangomva pang'ono zokhudza ndi mawu a Mulungu basi kumabweka kusiya kuyamba panga zina. Sizimafunika choncho. Onani chitsanzo chabwino cha anthu awa
anakhala ndi Yesu Khristu ndi kuphunzitsidwa kwa nthawi yayitali zinthu zimene zidakwanitsa kugawidwa ma chapters okwana atatu zimene Yesu Khristu adazilankhula mu nthawi imodzi. Adalankhula zinthu zambiri. Tikamabwera makamaka mu chapter cha 8 timangoona chapter 8 verse 1 ndi kuti Yesu Khristu amene paja akutsika pachani akutsika pa phiri pamene anachitabe zinthu zosiyanasiyana. Chapter 8 verse yake ya 14 kulekeza verse yake ya 17 timaona kuti Yesu Khristu akuchiritsa ndani kodi akuchiritsa apongozi ake a Petro amene ankadwala matenda. Ndimaphunzirapo chani nthawi zambiri anthu amaphunzitsa onena kuti Petro ndi papa woyamba. Ndikamaphunzira kuchokera mu nkhani imeneyi makamaka mu chapter imeneyi ndimakwanitsa kumvetsa bwino komanso kutsutsa kunena kuti Petro si papa woyamba. Chifukwa yonena kuti chani Petro anali ndi apongozi ndeti Petro anakwatira. Pamene tikamaona za papa samakwatira. Tsono ngati Petro ndi papa woyamba ndiye muti mapapa pano samakwatira. Kodi upapa wowo amotenga kuti? Mukaona kuti ndi zinthu zotani ndi zinthu zosiyana. Komanso paja kumbukirani Petro yemwe tikamaona mabuku a 1 Petro komanso 2 Petro amazinena kuti anali mkulu wa mpingo. Tikamaphunzira zokutsana ndi munthu amene oti akhale wamkulu wa mpingo amene oti akhale oti ali ndi banja komanso ali ndi ana. Sanali papa, anali mtumwi komanso anali mkulu wa mpingo Petro ameneyo. Zinthu zambiri zimene maphunzira mu machapter amenewo. Buku limene lilembedwa ndi zinthu zambiri zimene zofunika kuti inu ndine Akhristu amene tikuzowerenga tiziphunzirapo zinthu zambiri makamaka zimene inu ndine titazichita tingakwanitse kukapeza nazo chipulumutso. Tikamaona mu chapter 16 mu verse yake 18 ndi paja pamene timapeza apo makamaka pamene Yesu Khristu amalonjeza zokhazika mpingo wake. Tikamaona buku limene lamata chapter 16 mu verse yake 18 pamene malemba makamaka analembapo kunena kuti ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga ndipo makomo a dziko lakufa sadzagonjetsa uwo. Pamene pationa Yesu Khristu akulonjeza zokhazika mpingo ndipo akumuwuza Petro kunena kuti ndipo nditero ndi Petro ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga ndipo makomo a dziko lakufa sadzagonjetsa iwo. Zilipo zinthu zina zimene anthu amaphunzitsa zopotoza kuchokeranso mu chapter imenechi. Amanena kuti makamaka amasokonezeka ndi funso lakunena kuti kodi pakati pa Yesu Khristu ndi Petro thanthwe ndi ndani? Zimene tikamaona mu buku la 1 Korinto chapter 10 mu verse yake 4 Bible limaonetsa kuti zabwino kuti thanthwe ndi ndani ndi Yesu Khristu. Komanso tingakhale kabwerera ku chinenero choyamba chimene buku linalembedwa nalo ndicho cha Chigiriki chimaonetsa kusiyanitsa bwino pakati pa Petro komanso thanthwe mu malembedwe ake. Chifukwa Petro chimangolemba kuti Petrosi, thanthwe chimalemba kuti Petra. Kusonyeza kuti zinthu ziwiri zindi zotani kodi ndi zosiyana. Choncho pamenepa tikazineona kuti thanthwe kapena maziko a mpingo ndiye ndani kodi ndiye Yesu Khristu. Ino ndine Akhristu Petro polemba mu buku limene la 1 Petro makamaka mu chapter 2 analemba kunena kuti tili miyala ya moyo makamaka mu verse yake imeneyi ya number 5. Zimenezo ndi zimene timaphunzira makamaka mu chapter imeneyi. Chapter imeneyi inalembedwa ndi makamaka mu buku limene mulembedwa zinthu zambiri. Zinthu zimene ndine timaphunziramo. Tikamabweranso mu chapter 17 makamaka timakapeza za maulitsidwe a Yesu pa phiri. Timakapeza kunena kuti pamene Yesu Khristu anali kuphunzira kupita ku phiri kupemphera mbali nayi Yesu Khristu anasandulika ndipo anawala ndipo mbali nayi kunaonekera Mose mbali nayi kunaonekera chani kodi kunaonekera Eliya. Ndipo Simoni Petro anapempha kunena kuti Ambuye bwanji mutole kuti zakhale pano tidzamange misasa itatu umodzi wanu umodzi wa Mose umodzi wa Eliya. Ndipo Yesu Khristu asanayankhe funso limeneli timavunena kuti ndipo kumwamba ndi kumene kunatuluka mawu onena kuti amene ndiye mwana wanga okondedwa mwa iye ndikondwera ndipo verani ndani verani iye. Timaphunzirapo chani? Mose amayimirira chilamulo, Eliya amayimirira aneneri. Choncho pamene Petro anapereka pempho lija kumwamba kunayankha nena kuti amene ndiye mwana wanga okondedwa mwa iye ndikondwera kotero verani ndani verani iye. Ndiye kuti musapange zokhuza ndi aneneri, musapange zokhuza ndi chilamulo chimene chayimiridwa ndi Mose apachi. Koma muvere ndani kodi muvere Yesu Khristu. Ndi chifukwa chake timanena kuti tili mu nthawi ya Yesu Khristu, nthawi imene sitimakakamiziranso machita zachani kodi kumachita zachilamulo. Timaona kumwamba ndithu apa kunatsutsa zinthu zimenezo komanso ganizo limene anabwera nalo munthu ameneyu Simoni Petro. Ndipo tikamabwera mu chapter 19 anakambaponso ndithu nkhani ina ndiyo nkhani imene makhale ovuta kwambiri maka m'madera osiyanasiyana, nkhani yokhudza ndi banja. Nkhani yokhudza banja ndi imodzi mwa nkhani zimene zimavuta. Koma Yesu Khristu anaphunzitsa nthu bwino lomwe mzamene banja loyenera limene lakukhalira kuti ndi mwamuna mmodzi komanso mkazi mmodzi. Adaphunzitsa nthu choncho. Chingakhale tikamuwerenga mu verse yake 3
timamva kunena kuti afarisi aja adapita ndi malingaliro lofuna kukamuyesa Yesu, kusonyeza kuti ngati amapita kukamuyesa yankho ankalidani kale, anthu aja ankalidziwa kale. Anafotokozapo zokhudza za banja kuti banja loyenera limenera likhale bwanji, ndipo ino ndine limene tiphunzirepo kuchokera mu buku limene lija la Mateyu kunena kuti banja loyenera limene likhale mwamuna mmodzi komanso mkazi mmodzi, ndipo cholekanitsa anthuwa chimenera kuti chikhale kunena kuti ndi imfa basi. Zimenezo ndi zimene malemba amaphunzitsa. Tikamaona makamaka mu chapter chake cha namba 22 cha buku limene la Mateyu, anafotokozanso nkhani ina imene ndiyofunikira imenenso ino ndiye ingatithandize kuti tikamvetse mu zinthu zina. Pamene Asaduki anamufunsa Yesu kuti kodi nanga muri mwamuna ndi mkazi, mwamuna mmodzi mkazi mmodzi, nanga nakhazoona kuti mkaziyu wakwatira kanaka mwamuna wake wamwalira, kanaka wakwatiranso mwamuna wake uja kudzamwaliranso kuyika zimene zikuonera kamulendo okwana 7, kodi anthu onsewa nkufa nkudzauka kwa akufa, kodi mkazi adzakhala wandani? Paja amafunsa zimene anali Asaduki awo amene amakana zakuuka kwa akufa. Yesu Khristu pakuwathandiza mufunde imene anawo zonena kuti kumwamba kulibe mabanja, tidzakhala monga amene amakhalira angelo. Tikamamva za nkhani imene kuti tidzakhala monga amene amakhalira angelo, kumwamba kulibe mabanja, ndiye kuti chimene chimapangitsa munthu kukwatira ndi kutentha mtima. Ndiye kuti angelo amakhala kumwamba samakwatira foti samatentha chani, samatentha mtima. Funde imeneyi imakwanitsanso kutsutsa maganizo ena amene anthu amakhala nawo makamaka akamaphunzitsa kuchokera ku buku la Genesis komanso mabuku ena amene amakamba zokhudzana ndi ana a anthu ndi ana a Mulungu. Buku la Genesis chapter 6 anthu akamakamba zonena kuti uchimo unachuluka foti anthu anayamba kukwatana ndi ana a Mulungu, anthu amene amadamene papawa ndiwo anthu ngati amene timakhala ndi matupi athu aino ndine, anthu a Mulungu amene amadamene papawa anthu amene kuti ndiwo angelo. Nkhani si choncho, Bible limaphunzitsa munena kuti angelo samatani, kodi angelo samakwatira. Ndipo tikamaona mu chapter yake cha 28 cha buku limeneli la Mateyu, tikaona kuti Mateyu makamaka adakamba zokhudzana ndi ntchito imene anayipereka kwa munthu ena aliyense, ndiyo yolalikira uthenga wabwino kwa anthu onse ndipo olengedwa onse. Tikamalowanso buku limene la Mateyu ndi buku limodzi mwa mabuku opatsa chidwi, chifukwa yonena kuti buku la Mateyu mudalembedwamo mafanizo okwana 15 amene analembedwa ndi Yesu Khristu, koma mwa mafanizo okwana 15 amenewo tikapeza kunena kuti mafanizo 10 amangopezeka mu buku la Mateyu lokhali, samapezekanso mu mabuku ena authenga wabwino. Choncho buku limeneli ndi buku lopatsa chidwi, lofuna kuti ndine amene lokhala mu mwa Khristu tidziwerenga komanso ndikumaphunziraponso mu zinthu zambiri. Tikamaliza kuwerenga buku limene la Mateyu makapatsanitsa nano Baibulo, timafikiranso ku buku limene la Mariko limene analemba ndiye mlembi ameneyo watchedwa kuti Mariko. Buku limene lili ndi machapters ochepa makamaka poyerekeza ndi mabuku ena mu chipangano chatsopano, chifukwa lili ndi machapters okwana 16. Ndipo Mariko ndi limodzi mwa mabuku authenga wabwino amene ali ndi machapters ndithu ochepa. Ndipo tikamaphunzira za nkhani okhudzana Mariko timaona kuti anali mwana wa Mariya amene amadziwikanso kuti Yohane. Tikamaona m'buku la Machitidwe mu chapter 12 mu verse yake ya 12, ndipo timaona kunena kuti mulendo woyamba anali ndithu akulalikira uthenga wabwino wa Mulungu ndi mtumwi Paulo. Mulendo woyamba wa mtumwi Paulo wolalikira uthenga wabwino adali ndithu limodzi ndi munthu amene otchedwa Yohane Mariko amene analemba buku limeneli la Mariko. Tikamaona m'buku la Machitidwe mu chapter 13 mu verse yake ya 13. Choncho bukuli limathera pamene Yesu Khristu ankakwera kumwamba komanso ankapereka udindo kwa munthu ena aliyense makamaka zokhudzana ndi kuti munthu amene kuti apange chani kuti akapulumuke. Adapereka udindo choyamba kwa munthu ena aliyense kuti anthu tikuyena kuti tilalikire uthenga wabwino kwa olengedwa onse amene akhulupirira nabatizidwa, kuti anthu amene adzatani kodi adzapulumutsidwa. Ndipo tikamawerenga buku limeneli makamaka la Mariko chapter 16 kuyambira verse yake ya 17 kukalekeza 20, timakapezaponso makamaka pamene adaperekanso za cholinga kapena chifukwa chimene Mulungu adalolera kunena kuti atumiki ake adzichitira zozizo pa dziko lapansi nali chani. Tikamawerenga mabuku amenewa amafotokoza ndithu bwino kunena kuti cholinga chake chinachonena kuti anthu akakhulupirire za uthenga wabwino. Tikawerenge buku limene la Mariko chapter 16 mu verse yake 17 kukalekeza verse yake ya 20. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Ndipo zizindikiro izi zidzawatsata iwo akukhulupirira m'dzina langa: adzatulutsa ziwanda, adzalankhula ndi malankhulidwe yatsopano, adzatula njoka, ndipo ngakhale akamwa kanthu kakufanako sikadzawapweteka, adzayika manja awo pa odwala ndipo adzachira. Pamenepo Ambuye Yesu atatha kulankhula nawo analandiridwa kumwamba nakhala pa dzanja lamanja la Mulungu. Ndipo iwowa anatuluka
nalalikira ponseponse, ndipo Ambuye anachita nawo pamodzi natsikimiza mawu ndi zizindikiro zakutsatapo. Amen. Apa tikuona kunena kuti Marko analembapo zinthu zambiri makamaka zimene Yesu Khristu ananena munthu ameneyi amene akukhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, komanso akufotokozanso za zinthu zimene zidzatsata iwo amene akukhulupirira muchani, akukhulupirira mu dzina lake, anthu amene adzalandire mphatso za Mzimu Woyera, na amene akunena pamene papa kuti ndiwo anthu amene akukhulupirira chani, kodi akukhulupirira dzina langa. Akunena kuti adzatulutsa ziwanda, adzanenera, komanso adzalankhula ndi malankhulidwe osiyanasiyana, adzatola njoka, sidzawapweteka, zimene timaona kuti zidakwanitsidwa mu buku la Machitidwe mu chapter 28 pamene Paulo adakwanitsa kugwira njoka, koma njoka itamuluma sanatani kodi sanapwetekeke, chingakhala anthu munthu amene ankayembekezera kuti Paulo apwetekeka pokhala kuti walumidwa ndi njoka. Ndipo tikamawerenga mu verse yake ya 20 pamene akamba kunena kuti ndipo iwo anatuluka nalalikira ponseponse, ndipo Ambuye anachita nawo pamodzi natsikimiza mawu ndi zizindikiro zakutsatapo. Akuti anthu amenewa atachoka atamva zinthu zimene Yesu Khristu anawauza, anatuluka ndi kukalalikira mawu aliyense kwayekha. Ndipo akuti Ambuye anachita nawo anthu pamodzi pamene ankatsikimiza mawu, kumatsikimizira mawu amene anthu ajakulalikira aja, mawu ankatsikimizira motani, akuti ndi zizindikiro zosiyanasiyana zimene anthu ankachita. Nthawi imene inali nthawi yovuta, chifukwa nthawi yonena kuti anthu za Yesu Khristu akumva kumene. Tsono anthu akakukhulupirira kunena kuti chinthu chimene ukunenacho chili chinthu cholondola chimene Mulungu wakutuma, zimadalira kunena kuti uchitepo chinthu china chake chozizwa kuti anthu akakhulupirire kunena kuti munthu uyo watumidwa ndi ndani, watumidwa ndi Mulungu. Choncho ndi chifukwa chake Mulungu adawapatsa zinthu zimenezi anthuwa mphatso zosiyanasiyana kunena kuti adzikakwanitsa makachita zinthu zozizwa ndi cholinga chonena kuti anthu akakhulupirire. Zimene timaziona tikabwera mu buku lija, buku la Exodo. Buku la Exodo kumbuka kunena kuti pamene Mulungu amamusankha Mose kunena kuti akatulutsa ana Israeli kuchoka ku Igupto kupita nawo ku Kanaani, Mose anali ndi madandaulo onena kuti akandikhulupirira bwanji kunena kuti mwandituma ndinu. Ndi adamuwuza kunena kuti tenga ndodo yako iponye pasi, ndodo ija inasanduka njoka. Itasanduka njoka anamuwuza Herode upite ukapange zinthu kodi ukapange zimenezi. Akapanda kundikhulupirira ndikatani, tenga mkono wako uyike mkhwapa. Atawuyika mkhwapa nkutulutsa anapeza kuti wapanga yani, wapanga khate. Ndikudzauchotsanso mmene muja anapeza kuti akuchotsa ndikudzawuyikanso anapeza kuti khate lijaraniso kodi lasiya. Ndikuti zimenezi zinali zozizwa kapena mamirakozi amene anthuwa amene Moseyu anapatsidwa ndi cholinga chonena kuti akakawachita pamaso pa mfumu Farao ikakhulupirira kunena kuti Mose watumidwa ndi ndani, kodi watumidwa ndi Mulungu. Chimodzimodzinso mu nthawi iyi, nthawi Yesu Khristu pamene zauthenga wabwino zidayamba kulalikidwa kumene, anthu kunali kovuta amakhulupirira kunena kuti anthu zimene Yesu Khristu akunenazi ndi zoona. Ndi Yesu Khristu anawapatsa zinthu zozizwitsa zimene anthu akuyenera kumachita kuti anthu akakhulupirira kunena kuti anthu odi atumidwa ndi Mulungu. Zimene tikamaphunzira timakwanitsa kuona kunena kuti zinthu zimenezi zinaleka kuchitika mu nthawi yathu ino, chifukwa chonena kuti chani, inu ndine za Mulungu komanso za Yesu Khristu timakhulupirira kale, komanso mwina tikadzakhala nayo nthawi yokwanira bwino tidzaphunzira kuchokera mu buku la 1 Korinto kuyambira chapter 12 kulekeza 14 pamene tidzaona kuti mphatso zimenezi za Mzimu Woyera zidasiya kugwira ntchito mu nthawi yathu ino. Zimenezi ndi zimene timafuna tiphunzire makamaka kuchokera mu mabuku awiri amenewa, mabuku oyambirira a m'Pangano Chatsopano, buku la Mateyu komanso buku la Marko. Mabuku amene amapezeka ndi nkhani zolamitsa zofunika kuti ndine tidzikhala ndi chidwi kumamvetsera, kumawerenga Baibulo komanso ndi kumaphunzira zinthu zambiri. Kumbukirani nena kuti program imeneyi makamaka amakupatsani ndi Alilongwe School of Biblical Studies, makamaka Alilongwe School of Biblical Studies amene alomasuka kuyankha funso lanu lokhudzana pa program imeneyi, komanso maprogramu ena onse amene amapanga, komanso lingakhale funso lonse limene limakudwetseni mutu koma lokhudzana ndi Baibulo. Musamasuke, musamangike, khala masuka makamaka pakutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu ku nambala iyi 0 766 018. Mulungu adzakudalitsa akudalitseni nonse mu nthawi ino. Amen. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona